Pozdrav dragi prijatelji, dobrodošli na kanal Kristalne kuhinje i u naš novi video recept. Danas sa vama delimo recept za jednu brzu tortu, sladoled ili voćnu tortu, kako god. Biće mi potrebno 500 g kisele pavlake ili to je ovako velika čaša. Za ovu tortu nije vam potreban ni mikser. Potom dodajemo šećer u prahu. Njega dodajte po želji i ukusu. Neki vole onako malo slađe, neki vole sa malo šećera, tako da koliko god da dodate neće ništa škoditi. Ja ću da dodam 150 g. To je neka srednja slatkoća sad. Ne znam kako za koga. Promešat ću pavlaku i šećer, odnosno sjediniti lepo. Još će mi biti potrebne piškote, malo mlijeka i još voćni jogurt. Ovu tortu uvijek možete praviti na neki drugačiji način, odnosno sa drugačijim voćem, jer možete nekad uzeti jagode, odnosno jogurt od jagoda, nekad od kajsije, šumsko voće. Uvijek će biti drugačija torta, a na fin način pripremljena i brzo, sa malo sastojaka. Biće nam potrebno i još jedna velika čaša pavlake, ali ja imam ovako, tako da 500 ml je potrebno. Ja koristim od maline, ali sasvim je sve jedno. I ovo i treba da bude onako tečno, ne previše gusto. Ova torta se napravi za 5 minuta i onda se stavi u zamrzivač na 3-4 sata preko noći, kako god. Sami ćete vi to proveriti koliko vam odgovara da bude zaleđeno. I baš je onako osvežavajuće, bit ćete 100% oduševljeni, naravno ako volite piškote i ovako voćne filove. Ovako promiješala sam. Potom ovdje sam pripremila kalup za hleb. Vi fil slobodno onako malo probajte da vidite da li je dovoljno slatko, tako da nemojte preterivati sa šećerom, nego dodajte malo po malo, pa s vremena na vreme probajte i dodajte koliko vam odgovara. Ovdje imam hladno mlijeko, piškote ću makati u hladnom mlijeku i za početak na dno poređati. Nije potrebno da ih mnogo natopite, samo 2 puta onako prođite. Fin ćemo da podelimo na 2 dijela, nakon što smo ovako poređali piškote. Sad to radite od prilike, ne mora biti ništa precizno. Uopšte ne morate koristiti ovaj kalup.
to bi bilo to. I sada ću sa ovom folijom ovako samo da zatvorim. I potom stavljam u zamrzivač na par sati. Vidimo se kada bude gotovo. Možete pripremiti šlag, da ukrasite ili napraviti još malo ovog fila, kako god. I evo, dragi prijatelji, kako izgleda naša tortica, gotova za samo 5 minuta. Nadam se da vam se sviđa ovaj video recept. Ako jeste, obavezno mi ostavite jedan like, prijavite se na kanal potpuno besplatno i pišite mi komentare kakve vi torte kolače najviše volite. I vas do sljedećeg videa pozdravljam i nadam se da se družimo u komentarima. Ako ste probali nekada slično ovako neku tortu ili možda i ovu, vi mi pišite utiske i ako probate šaljite nam fotografije na Instagram i Facebook Kristalne kuhinje. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!